Праздники тата пирӗн тен строителей, пӗлетӗр пирӗн ялтан мӗн чухлӗ чаплӑ ҫынсем тухнӑ. Строительсем. Вот Иванов Михаил Иванович, герой социалистического труда. Вӑл ялтан пӗр ҫын пирӗн вӑл. Вӑл строитель пулнӑ. Хӑй хыҫҫӑн мӗн чухлӗ вот Кашин Валера ун патӗнче ӗҫлесе, Игорь Хрисанов ун патӗнче ӗҫлесе, вӑл хӑй хыҫҫӑн илсе кайнӑ. Вот, вот ну, пирӗн ял чӑнах та чаплӑ ҫыннипе нумай. Вот Владимиров, Степан. Степан Владимирович, вӑл доцент, кандидат наук, блин, вӑл чӑнах та вот ялта вот чӑнах та вот. А вот асилер-ха Аркадий Михайловича, Матвей Аркадий Михайлович, вӑл учитель от Бога, на ял шкулта камрайтан учитель от Бога. Ӑна пурте вот вӑл чӑн вӑл алфавитраҫҫӗ, туртатчӗ, ну чӑн А ку ӗнтӗ вӑл пурте истори. Истори вӑл. Лайӑх енӗпе. Нина Ивановна, вӑл тоже учитель, вот пурнать, вот чӑнах та вот чун вот Так, давайте юрӑсем итлетӗр малалла. Не напу, вот ларать вӑл хӗрӗпе хоть миҫе ҫулта вӑл, блин, чун савӑнать ҫамешӗнде курсан, елки-палки. А мӗн чул ҫамрӑк, мӗн чул ҫамрӑк. Пурӑнас килет. Ман ҫӗршыв, чӑваш ҫӗршывӗ, тӑван ял, ҫырма, Молодец. вӑрман. Татарсем дермер сана, конечно. Юратса сана чунтан. Владик пирки каласшӑнччӗ. Каласшӑнччӗ.